Yok. Yok. Ya İmdat! İmdat! Durdur arabayı. Ya durdur diyorum sana şu arabayı. Ne istiyorsun benden ha? Yaptıkların yetmedi mi? Ya bırak beni. Bırak beni. Ya imdat! İmdat! Nereye götürüyorsun beni? Durdur diyorum şu arabayı. Sana şu arabayı durdur diyorum. Ya nereye götürüyorsun beni ha? Öldürecek misin? Ne yapacaksın? Ne yaparsan yap yeğenimi sana bırakmayacağım. Ya sana diyorum sana! Cevap vermeyecek misin? Duymuyor musun beni? Nereye götürüyorsun? Merhaba, ben Seher. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.